sinna paar number see ja see, sellepärast, et meistrivõistluste taam koerakestega rajanud jookse. Nii. Aga meil on jäänud veel mõned võistlused. Väikepuudel aprikoos, tiibeti herjel, kääbuspuudel must, kääbuspuudel aprikoos, lõvikoerake, Hiina harjaskoer, kavaljer Incha Spaniel, käharakarvan Bichon, Prantsuse buldog, Bostoni terrier, mops, Vene toi silmetakarvaline, toi puudel, papillon, Belgia griffon, Brüsseli griffon, väike Brabanti griffon, Lhasa apso, Jaapani linn, Chihuahua pikakarvaline, Chihuahua lühikarvaline, ning Pekingi koer. Teile ees on tänase päeva kaunima koerad 9. rühmas. Esimese valiku ning kõige päev teie eeskonnas on valga liikunas suur kuldel must. Järgmisena kavaljer Incha Spaniel. Thank you.
Ja üheksandast rühmast läheb Best of Show'le Becky Ligora.